Орто Халыма оройуонун Өлөөкө Күөл бөһүөлэгин олохтооҕо Марианна Бубякина соцконтракт көмөтүнэн бэйэ дьыалатын ааспыт сылга тэриммит. Кини кууруса иитиитинэн дьарыктанан нэһилиэнньэҕэ сымыыт атылыыр. Александр Хабычаров кэпсиир. Үлэлээх буолуу киинигэр учуокка турбут Өлөөкө Күөл олохтооҕо Марианна Бубякина ааспыт сайыҥҥыттан кууруса иитиитинэн дьарыктанар. Уон куурусаны ылбытым. Онтон иитэ сылдьабын билигин. Саһаҥалар ылаары сылдьабын. Соцконтрагым 200-кэ биэрбиттэрэ. Астара диэн основной туох комбикорм, эбиэс уонна туох килиэп. Отход барытын иһиллэр дьиҥэттэн оҥорон таһаардаха туох баарын барыта иһиллэр. Ону бэйэҥ кыра гына кырбаан дойдаан аһыырыгар бэлэмниэххэ наада. Ону хордоҥ, хаамый хымыттыыллар, хордоҥ балык аска хымыттыыллар. Хоту сиригэр дэҥҥэ атыыга кэлэр сымыыт сыаната куорат иһигэр 18-тан 20 холкуобайга диэри халбаҥныыр. Онтон Марианна Васильевна бэйэ сибиэһэй сымыытын бөһүөлэгин олохтоохторугар 25 солкуобайга атыылыыр. Сымыыппын атыылыыбын уонна хорҕотун сиибин, хайын атылаабытым. Тэбиһэ суол ис суох буолан, тэбиһэ наада. Ол иһин ол кэмҥэ кэлбэт, кыһынын суолаһыылаах кэмигэр кэлэр. Түбүлэтэ хуохтарга маннык бу соцконтракт көрүллэн, маннык программа баара наһаа үчүгэй. Кыра дохуоттаах дьоҥҥо көмөлөһөргө наһаа үчүгэй дии саныыбын. Барыта программа баара. Онон хэбиһэйинэн да аһыыгын, онно туох эмэ кыра да буола дохуотта киллэстэҕин. Кэнники сылларга социальнай контракт баар буолан үгүс үлэтэ суох киһи бэйэ дьыалатын тэринэн атаҕар турда. Онтон Марианна Васильевна мантан саас эбии куурусса ылар итиэннэ курятнигын кэҥэттэр баҕа санаалаах.